Jarum mas. Jarum mas makredepan. Iya, iya, awas ya, Tony Kerapan. Wih, ledakan enam beli waspada ya. Nggih, segera, segera. Ya. Aliang nak beli nyidang, beli ngalih wiba, aliang saya nyidang. Nggih, paman ngajak dadua gitu, Dok. Nah, sampun api dinah. Dalam, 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 dalam. Semeton, Dut, semeton. Inggih, puniki wiakti amok, amok, pinjang, Ratu. Wih, Kang Hajat pun sira kanda pati lulus menyang kaliman. Inggih, wiakti tan sida antuk titiang nyedaning sapamedal palungguh Ratu. Menawa pamreta penuh yatuh wonten ing Siwa. Yén di pasih, hé. Yén di pasih, hé. Woi, Déwa. Ya, Puan Déwa, maka manung prapun ya Waruna. Ida Sang Hyang Waruna, Pak. Luar biasa Sang Hyang Waruna. Nggih, manapi. Aning Siwa Loka, aning Siwa Loka. Wah, yén di Siwa Loka. Sang Hyang Kalantaka. Jatuh. Kalantaka jagat nata pasih. Ya. Yén alih ngaé-ngaé. Yén alih wicaksana kadi Ida Sang Hyang Jagat Nata. Sing sanan cacat. Bener. Wong Sri Kraman pun sing atuh. Yumiya yatuh wataning sabo kayu akeh. Inggih durus-durus makenak-kenak ati tiang ngiring puniki mangkin durus. Sakuwiting widya danuh lan widya dari tan karuan luwih lawan di Prabu. Tan wénten purun sami sampun memenang sapedal palungguh Ratu. Widya Dara, Widya Dari. Aduh, makejang atur suara. Widya Dara lan Widya Dari. Putra putri pisaja, pisaja. Lén engké. Panca Déwata. Wata takut waton Prabawan. Rasa-rasa buta budi Déwata Dwati ganarung-narung bayangan Panca Déwata ni. Amang tonyo pisaja. Nah. Ya. Ayo nunaning parian, ayo nunaning parian. Inggih, kalan betara terus, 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 terus. Lah, sida, sida, sida. Wah, hebat, hebat. Eh, ijak, ijak. Ayo, nunaning parian. Titiang sampun sami anggon apa? Ring ajeng perbukiran. Lah, matangian, matangian, matangian. Eh, ayo. Inggih. Oh, ya. Ah. Ayo, nunaning parian. Inggih, Ratu, sadia titiang. Sida, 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 sida. Ayo, beli. Wah. Inggih, durus, titiang, inggih. Yo. Inggih, durus. Hei. Woi! Benar. Sanar, sanar. Sanar, benar. Wantian bina liur tuas dalan katur kayangan. Nah, awinan garjita dadi melih rasa kayun gelah. Mapan pemil kita makarua. Nggih. Umanggi lawan sirang ganda kayun. Tomén, anak di muka paman tangkil biara. Tomén, saya jak jago tangkil. Ben sado tomén mecepuk wit ini di désa. Nggih, nah anu niki klepeng tiang. Hei, hei, itu atur yang kita lemah. Mugi-mugi sida sidaning Tuhan. Nggih, kepada. Tuhan mancing ngarastiti benjang di Iloana. Ngarastiti napi? Nyén nawang ulian ngayah niki pangalantur, nyén mawali caturgas. Madah, ngerahayu. Nggih, mugi-mugi. Terus. Hah? Ya. Ya. Nggih. Nggih. Terus, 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 terus. Wah. Duaning titiang sampun wénten sareng kalih napak kawéntenan Palungguh Batara. Mangda titiang ten kening cakrabawan Palungguh Ira. Ya. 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 Engkahang beli titiang. Inggih. Pang ten pesu arah. Kéwala cara satua malu. Nggih. Mungkin dia lelah. Nggih. Mungkin dia lelah. Nggih. Enak tuas malam lalu. Kenapa je wong edun? Kenapa je lelah? Nah. Jangan semangat. Tanggung jawab. Ngaku ya tuh tangian mangkana. Wih, sané ngawinang asapunika. Duh. Mapan rangga anu yapih nuwun penusu. Tongos ané ngaranang. Gelah ada di Madira, ada di Siwaloka. Ulian tongos ngaranang. Nah. Bilih-bilih sawas juga pinaka sutan pun sebiang sini. Brengsek né gelah putra nak mautama, pamekas putran Ida Betara Siwa. Hyang Guru itu Hyang Nila Kanta. Maragan Sang Hyang Guru Reka. Hyang Nila Kanta. Nah. Anu ulun pinaka sutan. Iya. Sutan sang luwih sang wicaksana wicangka. Wang abak akan tegap rikalan anglaraken gati tanang sastra. Nih, cara pewacanan Ida sih, Ida. Putran Ida Sang Luwih. Benar, raga dadi pianak paling sing pang bisa ngaénang rarmoto. Cara dijawab. Apa mungkin Ida ngucapan Sang Hyang Saraswati. Nah. Yata maka nimitane. Nggih. Lamakane sida panugrahan pun sira Hyang Siwa, sumusukane sariran pun sira. Nah, asing-asing panugrahan Ida Betara Siwa, pang nyidang nyusup uli di Siwa Dorok kaladan pabahan. Nulus prestasi. Benar, pabahan ngaran babahan, babahan kaladan Siwa Duara, duaraning Siwa di pang sumusup. Menawa sangkane wara nugraha putra Hyang Siwa, tanda sirang dana kaya-kaya. Nah, sangkaning suécan Ida Betara Siwa. Nah, ada lamun ujane Ida. Ini menagih. Mawala kuda ing caping sastra. Bilih-bilih tanda yata karan pascatning gatini tanah. Sastra wariga tenung yati. Nah, ulian suécan Ida, awinan Ida pastika pascat. Tekene daging kecap aji satra silih sinunggil ngene. Wariga tenung. Tenung Idane. Benar. Wus mawala. Adita wartamana ane ngajeng. Ane ngaranang yen suba Ida uning apa ada isine tawang? Ane suba liwat. Ane jani. Ane kateka. Suba malu nang uning Ida. Pascat iya iya tiki sirang ane. Ampun pascat. Iya. Inggih, inggih, mangkin sampun. Hei. Ya. Ya. Loh, sida, sida, mangkin. Nggih. Wonten pemedut anianan sirang. Nggih, nggih. Sampun. Mapan kanulipun sira Hyang Siwa Guru. Angkal ada ngelah tedun ibu kejani. Mapan ada piteges pituduh Ida Ilan. Jadi paman ngiring jadul. Nggih. Lama kade sida yayo teki sirang kadu. Nggih. Mugil lawan sira. Apang sidanya nak buka gelah lakar bertemu jadi ngajak aja. Pang sida tangkil. Jalan, jalan, tangkil, jalan. Oh, nawa kanu ya turagan kang tugas. Nggih. Nggih, tuh, biar sapunika. Urut, titiang paksa ngiring apa sih? Nggih. Ayo, kita dulu. Nggih, nggih, titiang satu, ayo, ngiring terus. Nggih, sesanan, etika, nak tampil ke dia. Nggih, sampunang Ratu Bawang. Nggih, titiang. Lama kali tan menawa ya tuh ketika apa? Nggih. Oh, sini, sini. Iya, iya, iya. Duh, cara nang linggih pakayunan, Palungguh Ratu, kija ja kayuné ja gelis tau. Iya, jiwa, iya, tenang, marga lanus arta tatu. Woi, yang makejang pamarginé jantang. Nah. Oh, Roro yang bernama Sapisan. Kayun di Ratu mangkin. Walabda kami kedatuan putri. Ampun sida rauh kiri-kiri kedatuan, ampun napi kayun. Mawas di bawah. Inggih, Déwa Ratu putri kapli, kapli, kapli. Déwa Ratu yang di madaging sedang becik, nggih. Punika jahang pamarginé ampun jahang. Nggih. Né mara nak putra. Durus pada alarang. Hyang, Hyang Jagat Pati. Méh, dadi ngabli. Hyang Siwa. Ida Betara Siwa. Inggih, inggih, Maratu. Ya, tumutun maring sapunalu. Rikalaning Ratu suéca nedunin puniki kawéntenan titiang. Kalau masih tinggal, Ida. Nggih. Lho.